Lucy Kadzongwe emwe ali ku Crossroads mu mzinda wa Lilongwe kuti atifotokozere kuti Lucy chachitika ndi chani mawa wa tsiku la lero kuti anthu abe Samiu Sakran. Chabwino nzanga Steve ndikuthokozeni kwambiri facho ndipatsa nthawi ngati imeneyi. Samiu Sakran amene anabwera ndithu kuntchito amene amapangira nthawi zonse pa galimoto yawo atafika pamalo awo pamene amapanga paki anafika ndithu. Ndiye pafupi ndipo mama mayi mikatema ndo paliso office ina imene ili ya hotel imene ya Crossroads anatsika kuti atsika lo amenemo panabwera Fortuna game center Fortuna imene inadzayima kumbuyo iwo sinanga muthu kuyangana kutsogola mpaja anabwera ndikwanyamula ndikwakweza mgalimoto moja kwa amene anaona zimene zikuchitika kunena kuti mgalimoto munali anthu atatu koma anatsika awiri foti waja samaona akamani ena anyamata wakunena kuti munthu wamphamvu kwambiri amene wapita ndithu mwina akuphupha akulimbana nawo akumenyana nawo koma anakwanitsa kwanyamula ndikwaponya mgalimoto ndikunyamuka akupita nyamata amene amaona zikuchitikayo anakuwa atakuwa pameneno panazapezeka kuti anyamata achamba kuomba futi koma galimoto chenali kutuluka pa chipata chochokera kuno ku Crossroads munjira momwe mwakuyenda agwetsa foni imene ndi ya Sakran imene mwina merito noti mwina icho ikanakhala chifina chipodzi chokathandiza mwina kuwapangira trace kumene mwina awatengera amenewa. Amene nyamata anaona zimene zikuchitika ndogwira ntchito pa hotela yomweyi ya Crossroads kapena ndongodutsa amene ndogwira pompa Steve ifa kunena kuti wakhala kwadikirira abwanawo ataona ima anatuluka nkukayima pakhomo kuti abwana aja abwera ndikambirane nawo za ntchito ali process kena kwangodabu kuti anthu atulukira kumbuyo kwawo ndikuanyamula ndi amene amathamanga ndithu kumayithamangira galimotoyo pamene nofoti zimatani zimalira zimene zizachitika nthawi zanji tsiku la lero zachitika chamma 10 momwemu chakummawa komwe kuno manalimo galimotoyi kapena analinso ndi anzawo iwowa anali okha koma pakadali panopa kwatuluka ndithu gulu la anthu a mtundu wachimwenye amene adzadza ndithu pa Crossroads panja pano kudikirira mwina kuti amve zotsatira komanso ena atengana ndi apolisi aja amene savala uniform a CIC anyamukanso posachedwa pomwepa kuloku atengana magalimoto osiyana-siyana ndikuyamba kusaka ndithu akulu amenewa. Wabedwa ndi achimwenye anzake kapena amene amutengawo ndi anthu akuda ndipo analipo angati omwe anaonedwa kuti akulimbana nawo kuti akweze galimoto ya imeneyi? Watengedwa ndi anthu achikuda amtundu ndithu wachikuda ata analipo anthu atatu amene anafika mgalimoto imeneyi ndilo limati driver ndi anthu ena awiri amene anafika mgalimoto imeneyi ya Fortuna. Anali ndi zida zina zilizonse anthu amene amagwira amene wa Samiu Sakran anali ndi mfuti monse mamanyamula mfuti zonse zimagwira ntchito kumazambo kugwiritsidwa ntchito pamene nyamata amakuwa kuti bwana awatenga pamene pamatuluka pamalira mfuti koma nthawi imene galimoto yanyamuka foni kena kunkudzaibvetsa pansi. Awomberapo wina aliyese kapena alipo ovulala pamene amatengewo palibe amene ovulazidwa koma mwina ndipereke kupata kwa neneri wa polisi ya Lilongwe amene anda Hastings Galo amene alipo mpando timve kuti mwina atolera zotani komanso kata polisi mwina akuchita chani mwina nditakhalako nditi amene kuti timve zambiri kuchokera ndithu kwa achigalo amenewa. Tacheza nawo tilipo mpa Malawi akumva kuti adziwe zenizeni za nkhani imeneyi. Chabwino achigalo takukhala pano pa Crossroads mwina chimene chibisikitsa pano chiyani? Ya ndi zakuti cha kummawa kuno chamma 11 o'clock ndione kuti mwini wake wa Crossroads Hotel kunoko ku Lilongwe Samiu Sakran watengedwa ndi anthu mokakamizidwa anthu amene sakudziwika kuti ndi ndani ya koma ise nditunga ta polisi tili pakalikiliki ma agencies athu onse mbali zonse zimene timagwisa ntchito kuti tiyambe kusakasaka information zili pa ground pakadali pano ndipo anthu amva zona zenizeni zambiri kuti kwenikweni anthu amene wandi ndani komanso ngati pali zifukwa zake zotani koma chimene anthu akhoza kudziwa panopo chimene ndingatikize ngati Lilongwe polisi nchakuti ndizoonadi kuti kummawa kunoko mwini wake wa Crossroads Hotel Samiu Sakran wapangidwa abduct mu Chingerezi kuchichawo kuti watengedwa mokakamizika ndi anthu amene sakudziwika ndithu ndipo pakadali pano ndithu tikusakasaka. Pamene amene ndimafika pano ndaona ndithu anthu ena mtundu wachimwenye kuphatikiza ena apolisi amene savala uniform
akuchoka pamalo pano ulendo umene uchandi wakuti ya pamene apolisi ogwira ntchito kuthekaso kuti iwonso ali ndi maganizo ena kuti mwina nkutheka kuti anthu alowera kutiko nthawi zambiri zinthu zikachitika izizi udindo mwina osakasaka anthu kapena ofuna kuonesa kuti kodi chachitika ndi chani. Nthawi zambiri nzika zimenso zili ndi udindo sizimasiya udindo umene mwa apolisi okha. Ife nthawi zonse apolisi panga mbali yathu iwonso ndithu magulu ena osiyanasiyana anaonanso kuti nkofunikira kuti suti achite kuwusidwa koma pokhaso akhozaona kuti mwina akhoza kupanga njira zotani fa ngati achoka pa galimoto anthu amene aba munthu amene tikunayi nkutheka kuti ena akhozopeza kuti galimoto ayiona kuti kulola kuti kuthekaso ena pomayendenda akhozopeza kuti mwina akuona ma traces zimenenso angakhale ndi information yotithenzaso ife ngati apolisi kuti mwina izizi ntchito imene itheke mwansanga. Ndiye anthu amene mwaona kuchoka pano ndithu iwonso mwakuthekera kwawo mwakufuna kwawo akuyesetsaso kuti apeze njira zimene zikhoza kuthandiziraso ngati ifenso apolisi kuti amene atengedwawa apezeke. Mwina malongatano sangalephera kukhala ndi makanema achitetezo. Sitikudziwa kuti papezeka komwe mwina nkuona kuti chachitika ndi chani. Chachikulu nchione kuti malongatano pamapezeka ndi makamera koma zimene sitinganene kuti zili pati kapena makamera agwiritsidwa ntchito kapena atingaku information izo sitinganene ndi nkhani imene timayiziwa toka kuseliko pokhapokha kafufu tetamaliza tapeza ndithu sinde lenileni komanso muzo wa nkhani imene pamene tikhoza kubwera ndi matito zeneni ku mtundu wa Malawi kuwauza kuti kodi mwina makamera adatenga kapena zimene tapeza pa nkhani imene. Chifukwa chachikulu nchakuti kaya ndi makamera kaya atongona kapena ndi chani koma chachikulu nchakuti munthu amene opangidwa abduct ifeyo ndithu pa nthawi yochepesesa tikwanise kuti timupeze komanso ali bwinobwino. Luse mina chigalo sana bite Luse mafani fuse kodi Luse yes mafani fuse kunena kuti kodi aka ndikoyamba kuchitika zimene zimunzinda wa Lilongwe kapena zimachitika. Ya nkhani yachilezo munomo mu Lilongwe ndi nkhani yone kuti ili bwino kwambiri ndipo amalawi ndi mboni kuti nthawi ino ya Lilongwe muzinda uno ndithu chitetezo chimakhala chokhwima ndipo nkhani izi ngati munomo muzinda wa Lilongwe sizimachitika. Mwina tikhozone kuti mwina kayapa zaka 4 mwina wakhozokhala kamozi kuchitika koma sizimachitika. Ndiye sitinganene zambiri chifukwa zinthu zotere zikamachitika pamakhaso zina zimene zapangisa kuti mwina zichitike. Ndiye tikamaliza kafukufuku wathu tikafika kumapeto kwenikweni kuti tapeza chani pamene tikhoza omba nkota kuti Malawi azadziwe zona zenizene kuti kodi zimene zizachitika chani fa zimenezo zizapereka chithunzi chenicheni kuti nkhani imeneyi kodi yokhuzana ndi nkhani yachitetezo kodi yokhuzana ndi nkhani ya mtundu wanji fa izi zikamachitika pamakhala zambiri zimene ndithu zimakhala kuti zokhuzanapo. Ndiye chachikulu panopo tikhoza kungonera kuti ife ngati apolisi panopo cholinga chathu nchone kuti tigwire ntchito ndithu usana ndi usiku komanso mothandizidwa ndi ena alonse amene angatithandizeyo kuti amene apangidwa abductiwa atengedwa mokakamizidwawa apezeke komanso ali bwinobwino. Tikawoloka mtunda umenewu inako kumene tikhoza kumayankha mafunso ena komanso kupereka chithunzi chenicheni chione kuti kodi nkhani yachitetezo mu Lilongwe muno ili bwanji potengera ndi zimene tingapeze kumapeto kwa nkhani yonseyo. Koma Amalawi asaope asakhale ndi mantha. Amalawi asaope asakhale ndi mantha yayi zonse zili bwinobwino ifeyo ndithu timatumikira chifukwa chake izi zangochitika. Munaona ndithu amene munafika mofulumira munaona kuti paliponse panali apolisi ndithu amu uniform osavala uniform apagalimoto oyenda pasi. Izi zimene zimaonesa kuti chitetezo chili bwino kuti tinathamangira mu nthawi yake ndipo anthu asachite mantha ndipo zikachitika kumapeto nkumenenso Amalawi akhoza kuona kuti kodi tichite mantha kapena tisachite mantha muchandaneneramu kuti zinthu zikamachitika zoterezi pamakhala kuti pali zingapo zimene zikuti ndipo zikutsamirapo koma ifeyo ngati polisi ano mu mzinda wa Lilongwe ndithu ndicholinga chathu kuwatumikira anthu kuti iwo akamakhala kumapanga mabizinesi awo kumapanga chilichonse muno mu mzinda wa Lilongwe azigwira ndithu ali ndi mtima odeka kuna kuti polisi yawo iwo ayang'anire fo yoti iwo ali safe. Ndi zimene ifeyo ngati Lilongwe polisi tikufunitsitsa kuti tiwezo zikuchitika. TV ulinaoso funso lina ngati? Ayi ndibe funso nali lonse mwina ndikhoza kupitiza ndiwe Luse. Chabwino. Mwina utafotokozera anthu kuti kodi Crossroads Hotel ili mbali ya Lilongwe ndipo pafupipo pali chani ndipo misewu yake imalumikiza ndi amadera ati ndi ati. Chabwino Steve, ku Lilongwe kuno ndiye kuti Crossroads ili pa roundabout imene imalumikiza msewu wa Mchinji
komanso kumakhala kulongera ku 18 komanso mbali ina kumalowera Mzimba Street nsonga umene angokutsegulira chakumene uja ndeli ngati pakatikati inazunguliridwa ndithu ndi sitolo zingapo ku hotelo imeneyi pali sitolo ndithu pali mo imene inamangidwa yokhudzana ndi Crossroads tikangana mbali ina kuli 7-Eleven kwina kuli Sitemo plus mamo ena ndiye ili kuseli ndithu kwa anzathu amatsalira mpira ndi njira imene timadutsa tikamapita ku Civil Stadium ndoti ili kuseli kwa Civil Stadium ndiye kwa amene mwina akukudziwa ku Lilongwe ndithu noti ili mbali imene ili mbali ya ku area 9 mu mzinda wa Lilongwe pa chipata chimene timakhota kumalowera msewu wa Mchinji. Pano chithunzithunzi ndi chotani mwina pa hotelo imeneyi mwina anthu akukamba zotani nkhope zawo ndi zotani komanso pafika anthu otani? Kufika pano pa Steve ndithu nena kuti chiwerengero cha polisi tsopano chikukwerera chipapana ngati ka congestion ndithu anthu amakandika kudutsa ndithu kono kuti galimoto za polisi zafika tikonanso ndithu mkulu wa polisi ndithu wafika ndithu mmodzi mwa makomishonala afikanso kuno ndicho linga choti atathe kumva ndi kuona kwa pakadali pano tinoti chitetezo kumalo kuno ndi chambiri ndi chokhwima anthu atuluka ndithu sitolo ena atuluka m'mabanki ena atuluka kuti ayima panja ndi kuona tikakamba mwina za mudi ya anthu ambiri makamaka ndoti ambiri nda anthu ndi wachimwenye amene wambiri ndithu ndi amene ayima pa chipata cholowera mu hotelo imene iwowo angokhala akungocheza nkhani zawo komabe akuoneka kuti ndi anthu okhudzika ndi amantha pa zimene zachitika anthu amene amalowa ali mu ofesi imene amafuna akalowemo asamiya pa nthawi imene anafika kunoko nawonso akuti amene ndi amene ali ndi mantha kwambiri chifukwa koma munthu anyamatayo akamafotokoza amene amaona zonsezi zikuchitika akuoneka kuti ndithu ali ndi mantha akulu kwambiri ndithu amene ndikunena pano makamba zoti kwafika komishonala kwabweranso abwana enanso kuchokeranso ku polisi komweko amene ndikhulupirira kuti ndithu ndi mkulu wa polisi ya Lilongwe panopa ndithu ninoti pali gulu lochuluka ndithu chitetezo ndi chochuluka kwambiri. Amayendera galimoto ya mtundu wanji yomwe amayendera amene wa Samir Sakrani? Samir Sakrani amayendera Lexus LX 450D imene nambala yake anayilemba Crossroads wolemba X Road 2. Pamene pali galimoto imene ndi pomwe abera atengera pomwe anapanga paki galimoto imeneyi ndi pomwe atengera iwowa atangosiya mwina milingo yochepa mwina mamita osaposera 10 kuchoka pamene anayimika galimoto paliwo amayenda kuti akalowe mu ofesi ndi pamene awagwira ndithu noti muli osaposera mamita 10 muzithunzimo mukuoneka kuti galimoto yapangidwa paki malo ena so pamene ndi pomwe anapanga paki iwowa anapanga paki pamenepo sangofuta uyo anakhala video call ndikanakhala ndi kuyenda ndikuonetsani kuti ndiyotani koma kuchokera pamene apanga paki galimoto ndikumalowe chakumanzere khanga kuli mastepe kuma stepe koni mbali ina kumeko ndikumanja koma kumanzere kumene kwako ndoti mina ndi mtunda osaposera ndithu 5 meters kuchokera ndithu pamene anagwira akulu amenewa. Chabwino talekeza kaye pomwepa pa nthawi ino kuti mwina mukapeza zinaso tikhale tikuwauza Malawi kuti nkhani imene yemwe yachitika ku Lilongwe chakummawako. Ndathokoza kwambiri Steve peyo tili pano kukupatsani ma updates ndikhulupirira kuti mwina msana wamukhaleni munthu wina anzanga amene akhala kupitiriza kupatsani zimenezi koma pakadali pano mwina atitha kusiyira pamenepa. Zikomo kwambiri Luce Kadzongwe ameneyo ndi Luce Kadzongwe amene amatifotokozera nkhani yomwe yachitika kummawa kwa tsiku lalero lachisanu pomwe Samir Sakrani omwe ndi mwini wake wa malo ogona alendo hotel ya Crossroads Hotel yomwenso ili mu mzinda wa Lilongwe komanso ku Blantyre kunonso kuliso Crossroads Hotel koma itu kamba Crossroads Hotel ya mu mzinda wa Lilongwe amenewa abedwa ndi anthu ena achifwamba kummawa kwa lero atafika pamalo awo amene ogwirira ntchito atangotsika galimoto atifotokozera kuti anthu ena anatuluka ndi mifuti ndikuwatenga mowakakamiza kuwakweza galimoto iwowa ndi kuyamba kuthawa nawo ndi zinazo ndi zipolopolo zomwe mukuziona zomwe anaomba anthu amenewa pofuna kuopseza tingati zotsalira ku zipolopolo akuopseza kuti anthu asatsatire koma tamvanso kuti akuthawa ndi anthu amene anatenga foni yawo kuiponya panja mwina popa kuti asadziwe kuti alowera nawo kuti tikhale tikupatsirani zo nkhani imeneyi kuti zayenda motani zikuyenda motani komanso kucheza ndi achitetezo a polisi pa nkhani imene tikafufuza kwawo pakadali pano pali zinthu zotani.